Selamat taun baru sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 1 Januari 2021. Batang berita. Pengerami nyambut taun baru 2021 ti diatur ba Stadium Perpaduan Kuching malam tadi endang nitihka atur ti udah ditetapka SOP. Lebuh ti bejaku ngenataika pesan taun baru 2021, Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak udah ngayanka pemujur diri nagang pengelekai COVID-19 beduduk ari atur ti terit dipejalaika Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak. Ku iya, taja COVID-19 ngenataika mayuh bengkah penanggul, tang bisi mega peluang ti ulih dikerejaka ngena chara kreatif. Dengan kawalan pergerakan, kita mendapati bahawa rantaian bekalan menjadi lebih kepelbagaian dan diperkemas. Dan ekonomi digital termasuk e-dagang, pembayaran tanpa tunai dan penghantaran tanpa sentuhan menjadi ekonomi arus perdana. Iya ti bejaku munyi nya maya ngenataika pesan nyambut taun baru 2021 diayanka ngena video. Nangkanka nya, ku Kepala Menteri, taun 2021 tu iya nya taun keterubah kitai nuju ngagai taun 2030 ke alai menua Sarawak dijangka nyadi negeri ti maju sereta ngembuan penatai pemisi ti tegap. Our economic fundamental is strong and our financial position enhanced. And a lot of Sarawakians have returned, working in Petrochem, Sarawak Metro, SMA, to mention a few. And I expect more will come back when our economy achieve positive transformation towards a modern economy in the next 10 years. Kelimpah hari ti ngerami nyambut taun baru 2021, program nya mega kena meri basa ngagai bala terabai menua tauka frontliners. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah bejaku diayanka ngena video ngenataika pengaga ati enggau basa ti besai ngagai bala terabai menua ti udah bebendar gawa napi pandemik COVID-19. Kita amat berhutang budi kepada semua frontliners yang telah bertungkus lumus melaksanakan tanggungjawab mereka masing-masing dalam usaha memerangi penularan COVID-19. Jasa dan pengorbanan tuan dan puan semua akan sentiasa diingati. Maya ke nyambut pengerami taun baru 2021 malam tadi, bala ke bisi datai diperindang ngau mayuh bengkah pengawak baka belagu, betanda orkestra ngau bunga api. Berita nangkan ke tu diteruska enggau Opis Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau, Komuniti, Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK, Sarawak terus ngedutka kaul ti engkeman begulai enggau Opis Penyangga enggau Pengenyah Penusah Malaysia, JBPM, Negeri Sarawak lebuh ti meri bantu ngagai sida ti tasah ketegal penusah ngenyit. Menteri iya, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, tiap kali bisi penusah ngenyit rayat sigi minta bantu ari bala pengenyah penusah bomba, penerang ke baka nya beguna amat ngagai Opis Menteri iya, JKM, lebuh ti deka meri bantu ngagai sida ti tasah. Jadi apabila pihak bomba mendapat panggilan, kami berharap bahawa maklumat tersebut dapat di, di blast ya kepada Jabatan Kebajikan yang berkaitan supaya kaki tangan kami juga dapat turun padam. Ini penting sebab dalam tugas kami di Jabatan Kebajikan Masyarakat, apabila musibah berlaku seperti kebakaran, ya, seperti tanah runtuh, seperti banjir, ribut taufan, diserang binatang buas seperti buaya contohnya, kami perlu maklumat, kami perlu turun padang sama seperti apa yang dilakukan oleh bomba. Kita perlu buat head count, ya, bila, perlu buat head count supaya bantuan yang sewajarnya dapat diberi oleh kami di Jabatan Kebajikan. Ia ti mansut ke jakuknya lebih tinguluk pengerami bergempuruk nintiang bulan tahun 2020 JBPN Negeri Sarawak di Kuching hari 4 tu tadi. Sekedar hari bantu ke diberi upis ia, ia nyak mata duit, pemakai, garik, garik sekolah, perengka sekolah, perengka peninduk ngau belanja dapur. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Fatimah bisi madah, kenyau ari bulan satu ngagai bulan 10 taun 2020 tu tadi, Perintah Sarawak nengah opis iya udah ngungkupka bantu 5.2 juta ringgit kena mutarka 655 kes ti nyerangkung rumah angus, tanah tusur, kudi, bah enggau kemarau. Untuk kebakaran, 107 kes yang kita rekod ya. Tadi kalau sampai Disember saya rasa lebih daripada yang nak. 107 dan bantuan untuk kebakaran untuk semua bahagian di negeri Sarawak 2.1 juta bantuan yang telah diberikan ya. Kemudian untuk tanah runtuh di Sarawak ada 16 sehingga bulan Oktober dan dari segi bantuan, jumlah bantuan 138,000 lebih lah. Ribut ada 85 kes dan jumlah bantuan yang telah diberi RM100,335. Banjir 72 kes dan bantuan yang diberikan 697,000. Kemarau 375 kes dan bantuan yang telah diberikan adalah 2.1 juta. Jadi jumlah musibah, bantuan yang diberi kepada mangsa bencana, musibah seperti kebakaran, tanah runtuh, ribut, banjir, kemarau adalah 655 kes sehingga bulan Oktober dan bantuan yang diberikan mencecah 5.2 juta. Ini bantuan yang diberikan. Bab pengeraminya, ia berjadi program pengelikun orang induk hari bulan JBPM Sarawak 2021 serta nyuak ke sagu ati ke tanda terima kasih ngagai pegawai induk bomba. Berita diteruskan enggau orang ke diau di pelilih menua Bau minta perintah Sarawak badu agi ngemendar ke orang nyewa tanah ke udah alai ngelembang emas ngambil ke endurnya oleh dikemansangkan jadi palan dagang temuai eko pelancongan. Kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep madah, ke dia tu agi bisi tanah disewa alai ngelembang emas ti nekua endurnya dikemansangka. Lebuh ti berjaku ba pengerami nyambut Hari Bau ke-200 tahun ke dipenyadika Kepala Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba Padang Tasik Biru hari 4 tu tadi, ia madah pelilih menua Bau besai amat peluang nyadi palanti ditapat ke menua mayuh. Nangkan kenya, ko ia madah, sekedar ari sektor ti ulih dikemansangka, ianya hotel, palan ngelantang ati, padang golf enggau pemansang ngemesai ke Bau, Greater Bau, seririh enggau ngelanggur perintah negeri. Nakak tu dulu edisi ngalih ari begulai ngau aku Matthew Malombil ngau bala kru Bilitin. Berita silik agi tok dipedak dengan semua laman media UKAS, jengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedang ujung ke berita, aku mai kita sama berarti ke pengerami nyambut mantar tahun baru 2021. Ngau tu aku ngari ke kru Bilitin UKAS, merik selamat tahun baru 2021.